Амма улууһун Майскай нэһилиэгэр бурдук харайар склад үлэҕэ киирдэ. Амма улууһун Майскай нэһилиэгэр Амма акционернай уопсастыба хаһаайыстыбатыгар саҥа бурдук харайар склад үлэҕэ киирдэ. Саҥа эбийиэккэ тэҥинэн тыһыынча туонна бурдугу харайыахха сөп. Тутууга урукку уопуту туһанан уораҕай күүһүрдүллэн оҥоһуллубут уопсайа сууммата 19 мөлүйүөн аҥарга тэҥнэстэ. Бэлиэтэн эттэххэ, хаһаайыстыба кэнники сылларга тэтимнээхтик сайдан бааһыналарын чөлүгэр түһэрэн, хомуурун былаана сыллата үрдээн иһэр. Холобур, ааспыт сыл түмүгүнэн 1600 гектар сиргэ туорахтаах култуура ыһыллыбытыттан биирдии гаа сиртэн ортотунан 11 центнер бурдугу хомуйбуттар. Ол курдук бу именно бу программанан Амма улуһугар бастакы зерносклад бу именно Майскай нэһилиэккэ тутуллан олоххо киирдэ. Бу билигин инникитин именно бу сылга Абаҕа нэһилиэгэр Абаҕа хаһаайыстыбатыгар Абаҕа нэһилиэгэр оттон тутуллуохтаах маннык зерносклад. Антон кэлэр сыллар сылга уже Соморсун уонна Болугур нэһилиэгэр маннык складтары биһиги эмиэ былаанныбыт. Именно бу программанан Биһиги Амар улуһун буолбакка, бүтүн республика атын улуустара эмиэ бурдугунан хааччы олоробут, ону таһынан билигин комбикорм оҥоробут. Онон сыалбыт сорукпут үрдээх улахан.